Abonchauvin jingkah pha. Pathen hi aphan. Tu jingkah a jing tho lou, tu jingkah a hospital jon lou, tu jingkah a coronavirus positive kahi tai ti a kihetdoh lou. Chuteng le Manipur jeng a jong athi ho ahung pung cheh cheh jing, ahi hitam, ahi hilou tam. Meitei beikai lah dung ive tai. Agimnei in, kabei kei sampat langa kache le, bank sung lutna jouse khu, entry point jouse hi gate asem uvin. Koitabang a lutna hung potdoh ma jong bonchakeiya sanitize spray abol jeng uve. Leiset hi vetna le masang lai atah toh abang tapon, sapten new normal. Normal hijongle, masang laiya 2020 masanga angai ngai a ichena pau normal chu um talou uve. Tua hi pau thah beh khat chu hung lengdoh chu sappao a new normal. Angai ngai a chena pa chu um talou ding, achom beh a hin dan hi. Neh dan, don dan, kimanchah dan, abonchakeiya hin kikhel ahitai. Iti ho jouse hi, Pakai hungna ding nikho anai tai ti alarm tabang ahi. Hetsahna, muchet theina, ikigintup theina diuva, thilsoh ahi tia hi. Pathen mitheng, Pathen thusei vannoi la, world preacher jousen asei chu, hichu chu ahi. Paumin, Pathen thu a ilut masang uvin, taona chomcha nei ute. O Pakai ka Pathen, na mi lungsetna hi mihem kam le lei in abonchan seidoh hih jongle, seidoh jou hih jongle, ka lung, ka lho, ka lungthim uvin, ka lunggel uvin sohpha jou hih jongle, ka theina lam jouseu hi na mi lungsetna, khotchetna muthei a um ho jeh in tu jingkah in jong kipa thu kasei kit u ahi. Ka sopi hoa konin nangma thilpeh geldohna le na phatna geldohna jal in, ka toh lou khoh ahi, ka peh lou khoh ahi, ajeh chu ka Pakai in eipeh ahi ti geldoh a, na lenggam kehletna ding le nangma lungtup molsona dinga manchah dingin, sum le pai hihen lang ipi jong lang kitoh jouse hi, Pa nang neipeh mama u hijongle, apeh ho mina simpeh a, nangman anatoh athagim nau, aulsa lou nau geldohpi kit a, phattheina leboh dingin nakom katao u ahi. Tu jingkah hi Pakai nangma angsung kahin bel nauva hin, lhagao lama kakhantouna diu le nangma lungdei banga kahin theina diuvin, neihil uvin, Jehovah Pathen nangin neilamkai uvin, counsellor le speaker a hung pang dingin, phat le mun ho jouse hi nang kahung pen ahi. Kei kigotna hilouvin nangin neigotna dungjuiyin, neipui dingin nakhut a hung kilhan in, nangma khut thenga hung kivopsah in, nadei natup aboncha molso a um dingin ka Pakai Jesu mina ijakai kahin lhandoh a, keima hung kilhandoh na thu ngai ding hon nakoma hin lhandoh a, ka Pakai Jesu Christa mina katao u ahi. Mi jouse taona nei teng le, leng ho leng, Pakai ho Pakai ti hi, golui lai ho taona hi, tulai khangthah ho vang hin abailam lam in tao ta. Mi lui jep ho katao teng le, Abraham Pathen, Jacob Pathen, Isaac Pathen, Satan Isaac Pathen tin itao ji. Tuin ka itopi ti hi. Ichung uva Pakai Jesu, Pakai hina hi ikihoulimna diu ahi. The Lordship of Jesus Christ. Jesu hi, Jesu ahet louva Pakai a nei ho avangphat dan. Pakai a nei ho akitup dan. Pakai a nei ho ahinkho ahoi dan. Chule, Pakai a nei ho ahamphat ji dan tu tuin ka a isei khom diu kadei in ahi. Point ni tabang ni kihoulim diu ahi. A text a kalahdoh hi, Pakai kiti thucheng hi Bible a kitam lou le ding. Tunia hi, vannoi leiset a jong Pakai tamtah inei. Tunia houin kai thei lou ho. Tunia tao lou ho. Third world country, third world generation a um ta ahivanga, Jesu Pakai kakou lou lai um in. Eiho, thinglhang mi lah a jong tuni chan geiya houin jong kai thei lou, amin jong pelut lou, taona jong mang lou. Chule gollhang tamtah a ivet na ahile, Jesu Pakai a neilou akum cheh cheh nei. China gam a akum pen chu ipi ham itile, Pathen an poi ti hi akum pen e ati. Apu apa teu chu le Buddhism ana hiuvin. Tua khangthah ho hi Buddhism jong tahsan lou, Christian jong tahsan lou, atahsan u chu Pathen an poi. Mi nasem thu story ahi ti hi amaho koi ta. Amaho natahsan u chu ipi ham itile Pathen aum poi. Ti chu tahsan. China gam seh hilou ve, vannoi leiset kavet nai. Eiho lah jeng a jong kichate u hi Pathen umlou tabang a hinkho mang hi ahung tam ta. Ulam. Pathen hou talouva, jan khovah a tulai khangthah hon ahou lou hi PUBG e. PUBG khovah deh deh a nakhet thei chu ipi jeh a, tola nadalhah thei lou ham itile, PUBG spirit, PUBG lhagao in napum sanga kaosen mi atom banga na control hi nakihet lou ahi. Soh a pat napan lam kihet lou mi tam a tam ahi. Paul in thu ahilna chu, ipi ipi jongle mi hihen lang, Satan hihen lang, nangma lunggel hijongle thil khat chu athu thu a nanun thei ahile chun, hiche soh chu nahi ti hi Paul thu ahi. Kei jong hiche chu kapom ahi. Keima lunggel soh jong kahi thei. Kalol soh jong kahi thei. Kamit soh a jong kapan thei. Kalol in anop nopna lam a eikai. Eiho gam ho khu, nupi ho khu ahanse. Nalol in natha e. Haokip nupi ho jong hi mo pao pao mi tile, proverb tamtah ana he. Nalol in natha ati kho dia ati. Ha. Ilol hi adih ta, ilol in atui a elbow a het ahi, ilol in eitha ho ho ngailou. Nga. Mi that tampi na kahet hi, lol ahi. NSCN-IM ho na thao chule. Kisei le, kasih nai pon. Khuti tah a tam lou ahi na. Ahivang alol in atha hi tam a tam ahi. Naya kha lou chu na da. Haokip proverb chu nalol in natha. Haokip ho hoitah a hung han chu. Vannoi leiset dictionary a jao lou. Keiho la ho han si. Nen gam bung bua na kita kiti chu sa pa wa kahol la kahol. Naron thi mang kei a, kidoi hung lou chu sa te. Hiti langa i khantou. Tuni jingkah i kingaitona dinga kadei. Soh hilou vang i um pouve. Ahinla koi soh a napan ham ti tujan a, tu jingkah i kingaito. Sei ngailou i um pouve. Ahinla koi sei na ngai ham ti hi tu jingkah i kingaito. Nanu thua nanun lou, napa thua nanun lou chu kahe. Kei chate jong nang chate jong. Ahile koi thua ma nanun ham ti pa chu ngaito ding. Na. He, nupi khat chu, nupi ho titi chu, ang kila si nu khat he. Kachate le sei ngai khat cha peng lou, peng doh jouse le kate chan ngen, um chan ngen. Kachate kavet, kavet nai le, kahai kisu he. Kenya chu nachate navet na, nahai kisu lou le vet da jeng. Hai kisu na do ho vet di chu. Ya mihem hi. Sei ngai lou atam cheh cheh. Sei ngai lou nati jong hi sei ngai. Sa tong ai gu len lai. Inu le pa nasei lou imacha kichat lou. Idongmanu hi. He o, aunty mai mai ko. Thit. Ti ti na. Sei ngai lou mong mong ki. Idongmanu nasei lou ngai tho mai. Kangai nom le kangai. Kangai da le kangai ti chu nang khut a um bou ahi. Sei ngai lou mong mong a peng ki um lou ahi. Tekha kha na Eden hon a hi. Adam le Eve kipalna hi sei ngai lou jeh a kipal ahipon, sei ngai jeh a kipal. Pathen in naneh ni ni le nathi ding ti chu Pathen in ajui lhon ding, asumil lhon lou dinga apeh thucheng. Ahile, Satan in ipi sei kit ham tile, neh lhon in nathi lhon lou ding. Hoiche joh chu ngai ham tile amani, neh lhon in nathi lhon lou ding ahi. Pathen toh nabah ding chu Pathen in adei lou jeh a nahi nati ahi tile, Satan sei joh chu nangai jeh a, tuni chan geiya vannoi a hiche gu chu ithuh lal uva, tuni chan geiya hi ithipi uva. Hichu ipi ham tile, sei ngai lou hilou na amani chu. Nahi in, ti pa joh chu ana ngai lhon le, tuna vannoi leiset a thina jong um lou ding, natna jong um lou ding, chutile tehse kiti hoi um lou ding, hoimo um lou ding. Perfection kiti chu, aboncha keiya chamkim kiti hi leiset a iman te. Hichu Pathen in leiset agot dan ahi. Tua hi chonset in vannoi pura suse. Tuni jong nasuse mi ho ahi. Toh, nanga um chonset chun mi asuse. Solar suhsetna dinga hi Naga ho pang lou ahi. Solar setna dinga hi phungdang ho pang lou ahi. Pute Haokip ho jong pang lou ahi. Solar suhsetna dinga hi, solar a um chonset chu lhingset ahi. Phatah tah ding e, phatah tah ding e. Hia chu Jesu Christa hi Pathen in ahin sol lona pen hi vetna ahile, apa in. Chen lang, vannoi a chonset soh a umte hi galhetdoh in, ti pa hi ahin sol lona ahi. Soh a kona cha hina puilut dinga Pathen in achapa hi agot ahi. Tua jong soh nahi teitei ahile, nang nakilhen ahi, Pathen nalhenpi ahipoi. Pathen in ahitia pat a eiho soh dinga eisem lou ahi. Genesis 1:26 ivet na ahile, leiset chunga, thilsem jouse chunga, ju le va chunga, ganhing jouse chunga, twikhanglen chunga, vana leng, alha bing mei a leng jouse chunga, Bible ivet na ahile, chunga, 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 tina noiya ya. Ati ta ba. Tua jong Naga ho hin, Hindu ho, Meitei ho achung uva leng hi, apohna diuva, mi masa ho chun freedom movement ana nei uve. Eimi te chu le mi noiya i um jongle, i dudu i neh pouva i lungmong uve. Eiho loi le, uicha organization, vohcha organization a president a pang thei nani chu. I neh pouva, i don thei pouva, i khamai le, nom i sah u chu. Hitabang nation, hitabang nam chu hi. Hijongle tunin khang taute kati. Hallelujah. Khahna ding hoiya um am? Khahna dinga ahoipen lekhabu chu hiche chu. Solar hi iti kahung khah a, hiche Bible jeh a hi kakhah a. Hiche lekhabu tabanga leiset chunga kadei umlou chu. Vannoi leiset lekhabu jouse mang jongle hiche lekhabu hi aman lou bouva le kalungkham lou. Ahi chu hiche hi mithana ahi. Khahdohna ahi. Khohetdohna ahi, chihdohna ahi, pildohna ahi, galjona ahi. Tuna Satan sunga kalet lam kahet lou a, Satan noiya kanom le kei. Ahinla, kipana chu pa hung lut phat chu, Pathen in kei hi thilha sanga noiya kithol lele a, thilha sanga kisa lut sena, vannoi a hing ding kahi poi ti chu kapenthahna kahin mudoh ahi. Hia pat a thilha kahin mo pan ahi. Natna ho kahin gaosap pan ahi. Natna ho jouse kahin pho pan ahi. Malaria thi ding pa hi, malaria jong kapho tho a kadam ahi. Tun kaluchang hi thangkhat anop mo le kapho le thi ding ahi. Ahivang natna ho hi kicha uvin, natna ho hi Jesun apho le thi pai. Ajeh chu Jesu chu Pakai. Hallelujah. Hia chu point number 1 ahi si, ipi ham David in iti asei na. Psalm 33 chang 12 na chu, Pathen a Pakai khana mite chu anunnom ahi. Pakai agou lou dinga alhente chu anunnom ahive, ati. Bible asei kit in, Matthew 7:21 ivet na le, Pakai, Pakai iti chan chu van gam lut ding ahipoi. Koi le vana hung kapa lunglam bolpa chu lut ding ahi. Pa lunglam chu ipi ham ti hi hoitah a kakhol lai le, Jesu Pakai ana nei ding hi Pakai lunglam ahi. Hallelujah. La, aumdan chu hitin la ute. Jesu nakipuisah lou ahile chun, Jesu hi nalenga nanei lou ahile, nalamkaipa nanei lou ahile, nacheute nalamhila naman lou ahile, nathumappa naman lou ahile, nahinkhoa thuneina hi Jesu napeh lou ahile, tina. Insunga minu mipa ho kalungset e tin ta. Mipa le ngal, minu le ngal, achate chunga thu anei lou. Numei kon khat chu ivet na ahile, kichenpi ahile, thunei teitei intin, amina achal kei intin, numei thu toh akinung. Amina, ikipupa hon achal e ti maimai kiti. Ama numei thu thu hi. Numei noiya hin hin sanga vang ken matah kichidoh kadet thei lou. Hia ken numei service bol kadei lou. Numei ahao jong kadei lou. Numei vah sanga chu jinei lou kadet thei. Hia kachaten, numei nei vah nante, eiho bang chu mi duda kagel thei lou. Pasal pipi geiya numei kitivah. Tua jong khosung le veng sunga boi hoi kavet na ahile, numei vah hoi. Numei nu pol lut ne. Numei nu in avah hol lou ti ti pa kilit ta do. Ago boi, boi pi. Na jana lou mo. Kati lungset na kali mani awa, awa pan na. Mathui. Hia chu, David ipi asei em. Pathen hi, Pathen akiti teng le, alhangpi a, Pathen hi mi jousen, Pathen ati. Na, hile jong Pathen ati, o Isor ati uve, Isor chu ahet lou. Amaho gel dan a Krishna khu Isor ati uve. Isor ahilou dan dan chu, bongnoi a gu toh, aji kop toh, numei a chat kai toh, a Krishna jong aji jang lou. Ahu, ahu hi chu. Ka sei a. Na. Ahi chu Pathen ati chu. Ahile thi a thou kit lou ahi. Amen. Thi a thou lou ahi. Ibola thi a thou kit lou ham tile, ama jong mihem. Hallelujah. Jesu Christa hi Pakai mong mong, Pathen mong mong ahi ti hetna chu pen ama nasei chu, kahinna hi ken jong kapeh thei, le jong kakile lah kit thei. Hallelujah. Ati chu le na. Kahinna hi, I can give and I can take back. Kakile lah kit thei. Hichu chu Pathen ahina sei chu. Leiset a um lai a. Hia Juda ten naki Pathen sah e tia, ijat vei soma sei ding got lou. Ele sei ho koma sei kit chu. Keima kahung thi ding ahi. Nalungleng ni, lungleng hih uvin. ni thum teng le kahung thoudoh kit ding. A program asem dungjuia, a program dungjuia, chelha thei kiti chun, program sempa, program chunga thuneipa, tina ahi, Pathen thunei. Hallelujah. Pathen thangvah un. Sai Baba tia kol khat um in athi tan, tumasang jep chun. Ipi asei ham aman, Jesu banga twi chunga lam kajot ding ahi. Jesu banga kathi ding, katho kit ding ati in. Tua hi kum li kum nga leng tan. Rongsan pa tu chan dei kitho pon e. Hallelujah. Amen. Pathen ahi pon e. Eiho Pakai hi, Pakai dinga lhinsah ding tina chu, ahinna hi, min alah ahipon, ahinna hi, eiho dinga ipi ham ahi, ahinna hi, aman ni thum jouva kilah ti. Pathen thangvah un. Aumdan chu, Jesu Christa hinkho hi, min alah thei poi tina chu. Eiho vang meichang in alah thei, natna in alah thei, boina in alah thei, ihinnau hi, ipa jong eisudih thei, iloi khat jong eikhet dih thei, ihinna min alah thei. Jesu chu cross a kikhen lih ahipon, eiho dinga ahinna pe ahipon, min atha ahipon. Murder ahipon e. Mi tamtah Jesu Christa hi akithat in agel in, min atha ahipoi, aman ahinna pe. Hallelujah. Ni thum jouva alah kit ahi. Ahi chu mi khut a umlou ahi. Pathen hinna chu. Nang hinna va Pathen khut a um. Ezekiel 18 verse 4 ivet na le, pate lhagao, achapa lhagao, kakhut a um e, ti chu nakhut a umlou chu. Hallelujah. Ipi a nakhut a umlou ham, nanga hilou ahi. Solal chunga hi, solal thuneina neo khat hung kai. Kei thuneina noiya solal um hi poupou hen. Kum 70 a jong khangthah kai nalai ding. Kamai jong kabeisah lou ding, kasam jong khat jong kapulsah lou ding. Ka-o jong khatvei chan kasetsah lou ding. Ahitai kaneo dan solal thuneina ahile. Naphet khatvei kabeh le, kilometer khat khat nalen na dinga khu lentah kahi. Solal len lou mo, ibol ding tam. Agun ta jet jet alol me adi chu. Solal chunga ken thu kanei. Tuna nalunggel banga thilsoh lou, vannoi leiset a politician ho lunggel banga thusoh thilsoh lou, phule louva cyclone hung, phule louva twilen, asang asang thi, ipi jeh ham, vannoi a hi, nagel banga thilsoh lou chu, ajeh chu Pathen in nagel ajui lou chu, ajeh chu nang Pakai nahi. Neta. Ya nupi ho nasei ding pi vang a kei nei a, hiche jongsan pa toh kichen ham. Nang thuneina le hiche jongsan pa toh chu nakichen lou ding. Nanunga lai a pa nagel pa chu apha, apha chu la. Apha pa nachan a. Kei jong kagel, kagollhang lai a kalunggel le khatcha guilhu lou. Hoiya guilhu le, evangelist a kapan dan. Kahao dan chu, hao kha le va kahao chu kalunggel, kalunggel a. Kangpokpi a in khat kasah a. Meichang na kha jong la kap kai o le. Kagel ho jong chun eipao ahe chu. Ei le pao ahe. Kei o sese ahe. Kei hong o, kei hong ji. Hiti ho bou chu kalunga kasei mai chu. Kalupna jong chu kangthon banga kino pha le la put pha pha ngai lou. Remote control chu. Sensor a kabol a. Kati lung kitol. Kati le kangkha lung kibol. Kati le kinung tol ki. Ka car jong chu bullet proof. Koi tabang ambush ana bol a, an kah mai le, akah bol le thi. Kati chu meichang rebound chia chalpang akah. Hiche ho bou chu kalunga kagel e. Ahile kagel ho khatcha soh lou ahi. Ahi chu ipi jeh ham tile, kei hi solal chunga Pathen in thunei dia eitun lou. Yes, point one a kasei chu. I Pathen u hi, itobang Pathen ham ati. Lord of all creation. Thilsem jouse chunga thuneina hi Pakai Jesu Christa ahi. Hallelujah. Amen. Aman thu anei chu. Ipi a anei ham atile, ama le ama kithuneisah ahi a, anei lou jeh umlou, ahi chu aboncha kei Pathen in asem jouse, ama dinga asem ahi chu. Hallelujah. Colossae bung 1:16 vet ahile, mu thei jong, mu lou jong, asang jong, anem jong ati. High, low. Visible, invisible. Mu thei jong, mu lou jong ati le, mu thei lou ati chu Satan jong dau ta chu la. Thil hi imu thei lou thil tah a chu. Coronavirus jong kimu thei le, he, ahung e, ahung e, kap ha o. Alo le, patan kipe o, ahung le te. Na, kipe thei. Mu thei lou e. Ahile, kichat louna khat chu ipi ham tile. Mu thei lou gal chu, mu thei lou a um pa, Pathen lhagao vin, aboncha atha thei e. Hallelujah. Kamu thei poi tia lungkhamna ding masa mo. Kahe thei poi ka ne, lungkhamna ding masa mo. Mu thei lou sese jong hi, mu thei lou a um pa, Pathen khut a um chu. Hallelujah. Chu kasei nai. Ya, chu tuni, Lord of all creations. Pathen in asem tapou chunga hi Pathen thuneina ahi. Hallelujah. Leiset mang hen, mang ding ahi, ipi a ham, leiset hi um hen, atia um ahi jeh a chu Pathen a dinga um ta hi hen, ti chu bai a bai. Hello. Adang. Coronavirus kichat lai tah koima cha lockdown koima pot thei lou ding ahi, ati chu mi ho sei chu. Pathen pa, Assam gam a lockdown a hoi lai tah, tuisang an letsah ahile. Koi ham, tuisang let pet na lockdown bol ding. Chu cha note pa, hung sam kit tau chu. Pathen kichepna hi chu tan, na thu jao ho hi, hepa kichepna hi chu. Ima Pathen jong kati hi, hepa kichepna hi, kati ko ma. Hepa bol dan hoi na mu a. Vannoi leiset hi Pathen a ahi chu, hallelujah. Asempa ahi chu, Genesis 1 vele chu, "Let there be light," vah um hen um a, nisa um hen um a, jan um hen um a, sun um hen um a, hui um hen um a, asei jouse, um hen, um hen, ati chu, akhut a asem lou. Colossae chun asei chu, mu thei jong, mu lou jong, aboncha keiya, aboncha keiya, aman asem ahin, ama a dinga. Hallelujah. Lai jong iji chunga hi adih tah sei dinga chu, iji chunga thunei dinga koima cha kaphal lou pi. Mi khat in, "Oi pu, na loinu hatah khat kan man dan," ti la, tu jouse kilou. Iji chu level na kipe thei lou. Bot na kipe thei. Iji chunga hi koiman thunei lou, jipa thuneina Pathen ape. Amen. Hijeh chun asempa Pathen chu najipa ahi. Aumdan chu Pathen in tahsan chate hi jinei a einei u chu, hallelujah. Hijeh Pathen pa houbung hi Pathen jinu dinga jihol ahi. Hijeh chun kigel ding ahi. Khatvei Jesu Christa toh kicheng ding kahi. Vanlai jolai kichen diu chu o rapture ni le. Kichen kiti le, jamona lama kichen pa hilouvin. Pakai mou, ama hi mou lang hi ding, eiho hi mounu hi diu, vanthem jola, houbung le Christa kichen um diu chu. Hiche rapture hi Baptist hon thupi tah igel a, ingah. Hallelujah. Itahsan uve. Rapture umlou ding ahi, tahsan theologian atam atam kit e. Rapture kichai tai tia, Aadhaar card pou kicha a jam lele jong um kit e. Nupi khat le le ka kijat na ka ngai poi. Oi, pu mit ala ta ta hu ka kijat na he de. Na mit ala na to ba la. Aadhaar card ke ka ma le, thilha number le kilai tai. Thilha number soi a kitat nam he, na Bible a, na chalpang a kitat di chu, mit hilou. Iti ho. Chule huhhingna chu, camera na sumang thei ahile, Jesu chun camera jo lou ti nei. Iti jong na gel hon hei ti ngol ham kati chu. Eina ho hil hil sangin, bong hon khat kihil le phone in. Vanleng jong tol thei ta. Ka sei. Pakai Jesu hi kata. Vannoi leiset government hihen lang, kivaihomna hihen lang, tua na seisei ho, Aadhaar card hihen lang, ipi chu hijongle, vannoi a um tapou chunga chu, ama chu leng a, Pa Pathen in atun ta chu, koi a tun ham, chonset gal ajo jeh a chu Pathen in, apa in, van a lei a chu nei neose pi ta chu, Matthew 28:18 a. Kei jong kisong tah thilha kano theina chu ipi ham tile, vana leiya thuneipan thu apeh chu solchah ho koma, cheuvin lang thilha nodoh uvin ti. Cheuvin lang thilha kichai, thilha kidel lele sah uvin ti ngam lou. La. Chan muang thim le, ne e thah jong kikhel. Vun na thah kicha dot dot na, na thah pa chu hai. Jan Pakai hi, sun Pakai hi. Aboncha kei Pathen chu, achapa Jesu Christa Pakai a chu. Hijeh chun Pakai hi lo lo na, Pakai hi pi se am. Hijeh tuni, he pa, Pathen, Pathen tin tao ta hi tao tuni. Vo Pakai, ka Pathen ti ta. Ahilou tah ba, vo he pa. Abraham in pa nanei, kei jong pa kanei. Ka Pakai Christa Jesu vang nang ka pa nahi tai pa. Ka lung among e. Ka sina jouse na gam ahi. Ka jun ka heh ka thah na jong na gam ahi. Sina ve la na si, thilha tia na na, na gel ja na, na ti bul ki. Mo phung ni mo ka ti, ti ho, ti ho. Ka ti ni ba le. Mo phung kisan ki ki cha. Na kicha na le, mo phung sem pa chu kicha tam. Mo phung kai le. Ni ha la na lu chang na le. Mong pu no ya ka chi hin be ti ki na lai. Chi lo o lu dong. Oi thang na na le, ko lai la ni mo. Ram la ni mo. Ka chi o yong long dong. I bol lou lou, i bol sa sa vai, i bol ta ta diu ta. La. Noi he ti khol khol a le, na mal cha du ji i ti. Yes, van Pathen ahi se louvin, vana leiya thuneina jouse chu Pathen in Jesu Christa apeh. Pathen thangvah in um hen, i khut beng te. Eiho la thusei ahah nei hi. Thu ja kisei jong le amen jong kija lou. Hallelujah. Na mi sei sei a nei le. Ada chu kei actor kahi a no, ave da. Hello di. Tunin na kam le na leiya na lunga Jesu na tahsan hi a power ahah na chu Pathen kipah ahi chu. Jesu Christa Pakai a nei kho chu Bible in anunnom a, avangpha a koi, ahampha a koi chu. Hallelujah. Sol a lang phat na hi, lang gol a ka in chen ho bui lou chu. Kar ka tol le ka hamphat na lou chu. Eihon sum le pai ho hamphat na hi lou pi chu. Amen. I hamphat nau hi, ijakai thuneipa, pa nanei, Pakai a nanei, ama cha nahi nahi, na hamphat na len ta hi chu la. I ba vangse na kisa. Kei vang tuni chan geiya hi ka sungaipi lhung jong le vangse ka kisa kha. Ka loi mong ka kichen ti lou na ko vangse kisa le chu. I pasa tu kichen. A kei chu second hand vang, leiset lunggel dinga chu second hand kai. A kikai sa kai. Ken hiti chun le hi e, hita chun agel a le, na hin chun agenthei ding ahi. Solal ji hi nom a mi tamtah hi jou lou ahi. Nang na vangpha a lottery phau tabang in kigel. Lottery la jong bumper phau tabang in kigel. Hallelujah. Ipi a ka siam chu le, solal toh kicheng in kigel in. Hallelujah. Pathen cha, Pathen lhacha, Pathen lhagao in achenpi pa, Pathen mipa toh kicheng in kigel a chu na hin pan a kipa tum kei te kati. Hia chu alim kikhel a, alung a kikhel phat na ta khu. Pathen lhachapa kajen hi Pakai kajen e ta. Hoitah kai nei pin eijen. Gimnei leuva eijen. Pathen thangvah. Kei kai manai jong chu kakisei a, pasal dang hile, na thi thi ding nakisei tua. Na kikhel pan jong kahe. Hia chu, alungneo na ho, alunglhah na ho chu, ipi jeh ham tile, vangpha kisa lou ahi chu, upa sa chu kicheng. Koi ba vangpha kisa doh. Kei chu le vangphai ti kakisah da da, ei, i upat nungah nungah thah le kim kit. Koiva alui mu le athah mu kibang dan. Le kahinkho hi, vangset kiti hi, kalungthim a kachensah. I vangpha ve, Pathen cha hi, Christian i min vona ve. Tua nei vangpha nakisah nom hi, abon a che thotho. Permanent lou, jan khat kasei ta. Damtheina jong, hoina jong, haona jong, chihna jong, pilna jong, abon chakei a hi che thotho ding ahi. Nadalhah thotho ding ahi. Nachan thotho ding ahi. Hichea chu Pakai Jesu Christa hi, Pakai a apan lou kho ahi ti kahetna chu ipi ham tile, thil jouse hi ama ahi, ama sem ahi. John kiti, ngailut John in ahung jihna bung 1 khu vet na le chang 3na hi, aum jouse hi ama louva um khatcha aumpoi. Pathen thangvah un. Aum jouse, ibola um ham, Pakai a na um jeh a um ahi, tina chu. Hallelujah. Aum jouse hi, ipi photchetna pi ham, Pathen a um e, ti iphotchet u ahi chu. Hallelujah. Vannoi in angeh hi, Pathen tahsan lou hon angeh hi ipi ham, show me your God, prove that he exists. Ama aum e, Pathen aum mong mong e ti chu, nei vetsah in, proof pe, ti chu ken. Hitia dongpa koma chu, you are the proof. Nang nahi aphotchetna chu. No creation exists without the creator. Cancer e chu Pathen in chihna eipeh chu. UPI jong kol khat in einei chu. I have no belief. I don't have belief. Then that's your belief. Tahsanna kanei poi ti chang a, kisung ta. Tahsanna neo khat jong kanei poi. I don't have any belief. That's your belief. Kadot u. Na jong nasei, you are a liar. Najinu natahsan jeh a nachenpi. Nachate natahsan jeh a school nakaisah ahi. Hichu chu tahsan ahilou. Tahsan nanei a kinepna khat nanei a, nachate nasem hilou. Adang hi miten Jesu sanga kani kineppi na. Na Pakai chu kani chu. O Pakai kani. Nang jal a inchen ding kakinem e. Vo hepa kani. Vo ka Pakai kani. Hai ti chun tao mak da vo. Kasei chu me, sum hihen lang, pha hihen lang, Jesu chu Pakai nanei kha popo uva le, namai kha ding kati chu tuin ka. Pathen in Pakai hina mun hi koima cha peh lou. Satan jong apeh lou, khatvei, nasating sena pa Lucifer in aga chu a, vana kona ahin lha tho. Pakai, Pathen jong hi ka la Delhi ho toh kilou nom mai. Delhi ho alung toh kitoh lou ahile, pao talou, action apoh doh masa. Ahin lha tho chu vana kona. Ipi a, Lucifer chu Pathen in tu chan geiya, ado a, alho a, adel a, suhmang dinga got ham atile, ama hin Pathen touna chu chu, let a sui chu. Tang insung boina, namsung boina, igamsung boina hi tia, neo kichuna umlou, let kichuna hi la. Seijui beng so jong chu ve nai le pi asei, Peter, who will be the greatest in your kingdom? Na lenggam a chu koi ham alenpen ding Pakai? Ka lenggam a lenpen ding nom a chu na lhacha va pang de ti ta. Hallelujah. Ka kineosah ngai chu ipi ham tile ka letsah chu. Kon la ka hoi pu na pao dan ka ngai le na kiletsah chu ta. Kei kiletsah ngai poi len dei. Hallelujah. Amen. Kiletsah Pathen aphal lou. Neo jong aphal lou, kiletsah jong aphal lou, Pathen aphal chu, let aphal. Pathen chate chu kiletsah ngai lou, ajeh chu kilen ta chu. Na pengthah popo ahile, alen sa nai ta chu, kineosah. Pathen in kiletsah a, apom. Lucifer hin dan ahi. Tuna na dudu na hita. Na nop nop in chon hita. Na nop dan dan in hinkho mang hita. Hichu chun, thina lama na puilut ding. Ajeh chu Pakai mun na chu a, Pakai letna na chu a, Pakai touna chu na chu a ahile, na juipa Lucifer banga, na nilhon a, na kisumang ham ding. Kilisai. Na thu thu. Ka ti chu ka thu thu. Kei chu ka thu thu. Ve, ve ka ti chu na thu thu chi ha. Ve, ve. Ni jan na chi thei am? Hiche a chu tuna ve le chu Pathen bei a hin thei a, vannoi mite na gel. Pathen bei a hinkho man thei ta, mi na gel chu. Koima chan ama lou ve, Meitei te jong ama le ama kisumang. Thinglhang mi ama, Naga ho ama le ama kisumang chu ve tang, HIV bei a, Ukhrul district chu, kona sumang ang Tangkhul ten Tangkhul kisumang ko. Youth conference khat anei uva, conference kichai a chu, Jessami road langa playground ho condom ding dimset, condom. Condom dimset chu. Lokhop set condom aman dong. Conference chu. Jan seh le mi. Ho hina tou tem poi ti chu. Jan seh chu playground. Pa le nu kikoi a. Nu pa hi. Hu le jon tha noi na, vannoi leiset, tui banga, tui len banga vannoi, achuk ta, tuni i khat tha teu hi, nungah theng um talou, gollhang theng um talou. Chule, atahsa se hijongle, alungthim se ngen ta. Na nop ba. Set kiti hi, i tahsa kipan ahipoi, i lungthim sena kona, i tahsa toh kha. Ina? Ina o? So la le ka yo ka se he. Pathen thu, Pathen mina, Pathen i hil duk ja ka se. I keu den na lungthim sit sit to. Ni chu. Nupi ho, asei nu jong se, asei nu jong se. Asei na se kitu. Jong ina mama i kimu lou, ni bai, apo e. I hil chu na. Hia chu Pathen hin ipi asei nom am? I am the Lord of my creation. Ka semsa thu jouse chunga kei thu chena ding ahi, kei letna ahi, kei lalna ahi, kei Pakai kahi, Pakai kahina hi ka khel lou ve. Hallelujah. Pathen ka thangvah na hi, Pakai hi, Pakai khel dinga kibol jouse Pathen in ama akhel. Vannoi leiset a Pakai hina hing nom jouse, hing sot kit lou. Jao phung sunga hi, Momong kiti khat, i hat tah khat, keiho in sunga kichen, ka upa Momong, a hat, a hat. Ahivanga, sot lou. Ipi nam hovin kai lou, Bible sim lou, tao lou. Pathen um lou tabanga ju adon, numei chunga kichen. Mizo khat in aju donna atu hu hei cha ai e. Thing e ai, a thing e. Koima cha leiset chunga Pakai sot thei. Pakai kati hi jongle, hekhel uvin ati, ka thu thu kiti chu chang hi dihlou ahi. Amen. Ka nung in jui vo, ka thu thu kati jing hi, ka dihlouna ahi. Kei thu chena ding, neokhat jong ka hepoi. Ki um thim o, kikhoh ta. Ki um thim o. Pam sa tu. Pam sa tu, pam tu ka sei lou. Pam tu na. Ka thu thu. Ka ta ta. Oh, so ka thu thu ngai. Ka thu thu. Ve hao te ka ti su. Iti chan ka thu chi ve hao te ka. Amen. Thokai man nui ja tu. Haosa, thokai man haosa hot ve da ang ka ti. Ha? Tun, minister jong hadap lou, coronavirus in, president jong hadap lou. Boris Johnson. Britain Prime Minister pa chu le. Ahi masa loi chu la. Ana na hung hung soh tai chu. Donald Trump, mask jong aman lou, imacha aman lou, Donald Trump Bible kichoi le. Ama chu. Wa? America President pa chu tu chunga ka dom chu. Impress kahi chu. Bible a choi chu. Mi ho salam na ko ma na ko dai ta bang. Hallelujah. Praise the Lord. Ngai ta sa chi, hichi jachat pi ding khang hi ta lou sa. Amen. Hichi dungjui a na chi a le, na chi khel lou. Pathen thangvah. Hia chu Pathen in Pakai ahina hi koima cha peh lou ding. Hi Pakai sa hi. Beh ngai ngai ni ve tuni. Revival na chan nom ahile, Pakai na sunga Pathen hi Pakai ahi ngai. Hila, Solchah bung 22 chang 16 chun, Paul ahung pengthah a chu, Paul in hinkho kikhelna nei nia chu, Jesu amu nia chu, ipi asei em, Pakai nang koi nahi, ati, aboina hi ipi ham, Pakai chu, leiset chunga Pakai atam behseh jeh a chu confuse chu la, koi nahi, Pakai, ati chu, Jesun, nabolset ding Jesu kahi, ati. Hallelujah. Chang 10na chu ipi asei em, "What do you want me to do?" Ipi ham neibolsah nom ati. Hallelujah. Ahile, aman abol got jouse chu tolsena nei ta chu la. Amen. Aman abol got chu ipi ham tile, Christian ho jeh ma, kana, Jerusalem a hin pui dinga, Damascus lama chu hi chu la, ama program, ama kigotna, ama lungto, akhangtona jouse chu, Pakai Jesu amu phat na tolveina kinei a, aman abol got don talouva, ipi ham neibolsah nom, nursery class a kipan ahi. Tuna iboina hi, eihon ibol nom nom ibol jeh uva boi uvin, Pakai in ibolsah nom u chu bol louvin iboi lou. Amen. Nalung da ven. Nabol nom nom nabol uva, nalim u jong man thei talou. Nachate abol nom nom bol le, PUBG khovah keu beh na jingkah le ivet nai le. Imacha khang talou chama. Abeng hung thop ding, amit kho mu lou ding, kum 50 lang le, mit beh jong ngai talou pi. Ipi nam le, mit jong ana nei talou. Amit jong ana hing talou le, a chu, mit beh jong ngai kho talou. Ajinu na kai le le le, mingol khat akilhep lha ding, ajinu genthei tah a kai le le. Ina, nakihatsah, nakigollhansah, nakihisah, kapa sei ngai, kanu sei ngai poi. Eiho lai lai a nom jouse bol le, ti kibol le, nati bol ta. Hoitah a nache thei poupou le, Solal kamin kakhel. Solal jong kahi talou ding chu, Solot kahi ta. Tuna chan kadam hi, Solal ibol a dam a. Solal bol nom jouse kabol talou jeh a kadam. Kadei dei, kadu du kaneh talou jeh a kadam. Kalop lop a kachon lou jeh a, tuni chan gei Pathen in damsel ahi. Kaloi kapai ho, lou mun a, ju mun a natou ho, tuni chan gei ahi. Kaloi le kapai pang talou, vannoi leiset toh la chut talou. Kei sang a hat jo, kei sang a lekha them jo, bol thei jo, college kakai a, nungah ho toh canteen a tou ho, tuna vannoi leiset a tou talou. Kei gop lheng lou nga, lou ha, buna lou pa banga, gop che che na va le pa, ta, chimo hing ma ka va le le la. Ha, vannoi leiset a hi la ho jong, che pa hi, pe ding ne ding am ta e, akichai sai ta, ta i don da va, tuni chan gei ka chi thei thei la, hallelujah. Pathen thangvah in um hen. Hia chu, Pathen chu, Pakai a nei khate chu, David in anunnom ahi, ati chun tu chunga hin, ka inkote chajang a umte ho, avangpha nahiuve, kakipah behseh e, number one, lopna lai tah nahon, Pakai jal a houin hoitah a nakai, imacha umlou ding, assurance kapeh na. Pakai chu nachingpa ahi, ama chu kisep lhu lou ding ahi ti chu la Bible in. Najet navei a dingpa ahi ti chu. Pakai chu kelngoi china ichingpa ahi. David in kahe chu kei hi Pakai kelngoi kahi. Ichingpa le, ihompa le, idinpipa le, ivahpa chu Pathen chu ahi. Kapa kalhahsam lou ding ahi. Chapang neo jousen napa. I by heart thupi lou pi chu. Akiseipa khu ihi ngai. Nang vohcha hina nahin lei ti kelngoi china nachin lou. Pathen in vohcha china nachin ngai. Uicha khat kiching a lang kelngoi chin in kiching le ipe hita. Uicha kachin a, uicha china kachin a chu mol kachun. Vohcha kachin a le, vohcha kapan. Kelngoi chu le mol jet ngai lou. Ahi chu apupa o he, apupa seisei angai. Ngol he ngol apupan, thu khat asei le kelngoi chu chat talou ahi. Hiche a chu min David in, kei vang kei thu tah kahi nai tapoi, Pakai thu tah hing kahi, ti nei chu. Ya, chu kelngoi china china he kati. Ai, na bia ini kilui lui a Pakai, na iti na tin na. Na lop dan hi, vohcha sanga na lop. Vohcha ho alop le vang a tuna chan ga, eini ho ni ne ho ve ne lou pi. Na tahsan lou le vohcha, an na pe ding le hon khai ni ga pe ta ta. Ani po po le ka min ka ke. Uicha tuni chan ga khai ni ko tan jam piong ka mu. Uicha ka la ba ne. Uichan raja he. Alop le vanga, uichan mihem te ne hoi ne, khamna thei ne. Ganhing ju le van jong khamna thei kiti apel ji. Chini khat ale la le, jan ko ba ke si mi te na bap ji. Ai ka hum ji. Ka tahsan na bol mong mong ka. Number 4 powder khu, kani khu koi ta chini, simi te na bo bo bo, simi la jong achon se hoi. Akipal ho. Tu le chan ye ha, dun che ho, na dun bong le la ka simi te na bo lo he le. Ipi a bo la, nang sanga simi te ching e ti nai. Proverb bung 6 chang 6 a ko, "Go and learn from the ants." Mi ho koma sei chu la Solomon in. Che uvin lang simi te khu kihilna nei uvin ati. Vaihom la nei pouve, lamkai la nei pouve, ahivangin bol la la nei pouve. Tangte la pu ko. A lamkai pa ka matdoh lou. Ken ka matdoh lou ho chu nang na matdoh ding chu ka si, ko lang pe si. Ni a, tou tang lungthim jong get na, ta jong um te lou, koi ka get. Sei sei nai leu, chu ken ka sei chu. Jong kiti ka ning la, ali ma lim, a ching a ching ahi. Jong gen toh thei kiti chu, jong hu a khal ti nai chu. Jong sai du chan na kine lou, chu. A get dan ni thei ma le kine ni. E pa, ipi ti mo mam ti le, jong sai ne ti ngai le, numei si ma kisim de. Numei si ma kisim le, numei kiti ai ti a jong in a ja lou e. Numei ho kingai to. Na pen pen a jong in a ja lou. Jong si ma kisim de. Nan dei de ti chu jong. Adon lou la hung kisa ding nan dei, nan dei thang ding. Nai chan chi jong le chun jam lou de ti chu numei ni hi ahe po po ba jam lou de ti ka pa. Keu ding le chu mei pum isa to la jam man poi kap le kine te te ti chu. Ka pa he na ka chu numei ho hi, lo ho na dei chat ve chu ka mit ta ka mu. Thinglang gam mi kai ta. Ya su su pi te ho tu ni ka ta. I Pathen u nanop jongle nada jongle, Lord of all creation, thil jouse chunga Pakai ahi. Kei tu chunga Pakai in kalungthim a eihil a kahet. Pakai Jesu khanga chu, natna ho jong boi lou, thilha jong boi lou, imacha boi lou, tui sang le jong boi lou, tui khang le na, tui a kitol pet a jong boi lou. Nga, le na se pet nga mat lou jong boi lou. Aboi mong mong lou chu, ipi ham tile. Pakai ahu ta le chu. Muthei a Pakai leiset a chen pet a chu boi lou hi la chu. Tun te la nin, tun Jesu i muthei dong ko. Muthei in Pakai i la va om e ti tau te. Agu del coronavirus boi lou. Thu pe ti chu. Um te me. Ya kana virus in na chunga chu tai po ni. Po chu ti. Ai thilha ho na thu ngai, natna ho na thu ngai. Tuipi hung te nong ta sa. Sei ho kichau chu na. Pakai Jesu nung ta in mu chu. Jesu hung tou chu a. Um chane. Chim chim. Sa sa mo lu lu ka te. Ama pi ku ila. Hui pi ho chu. A chu a ngai la. Chi sa dan. Chi sa dan lai ta Jesu. Tui khang le chu. Tu pi la chu ti chu. Tui khang le kino. Kija nom ta ahi. Koima chan tung, akhang akhang a koima chan apho athip lou chu Jesun apho le thip chu ipi ham tile, tui khang len kisan in athu angai chu tui khang len sempa ahi chu. Hallelujah. Hale Jonah. Jonah sei ngai lou pa, Nineveh langa jam a le Pathen in peace lo lang, ngapi asol chu chen lang Jonah vale. Avale vel ham sei ta. Ahile, ni thum jouva, galolha, alolha, alolha lam sei. Alolha chu la na. Thusim ahi sa ham, atah tah ahi. Kei jong kasei tan ahi. Malaria thi dinga mi jousen eikoi ahi. Jesu mina kaphot chu, Jesu mina thu kapeh chu. Hoiya kona kala ham? John bung 12, chang 12. Eitahsan ho chun kabol bol abol le, chu kaphot chu. Jesu jong aphot a, sola jong kaphot chu. Ajeh chu Jesu chu huhhingpu ahi, kei a huhhingpa kahi. Ahuhhingpa le Jesu in kibangchan a thunei dinga Jesu in asei chu. Hoi! Ati a chu. Malaria chu kaphot chu. Kaphot le 2000 ahipoi, say 1987, sorry, 89 mission field a kona kahung kile. Malaria kahin kipoh oi. Kakitin chu, kalei jong kache tan di chu dei. Thek kati chu, hiche nia thik chu tuni chan geiya malaria in katahsa chunga thu nei. Hallelujah. Hiche kasei teng le mihon thusim sei dan ahi ngai. Hilou ai. Jana gollhang pa jong lai ko, Churachandpur a pat a car ahin pu uva. Ken kasei chu. Jana nga kakiman ding, iboi ding kati. Angaichat behseh chu in dalhun uva. Jana chu taona kaneipi. Ama mong mong chun jana chu phone in bol a, kipa thu ahin sei, Pathen thangvah. Jesu hi chu, Jesu. Ju kha man no, tot nopna nei chu na Pakai. Tona nei hi ve, nang nathoh lal ding, ama, avu jang khat jong kop ding pu. Pathen hi kiloupi, tona jo lou hel le chu. Jo lou hel. Pathen natou a, Pathen a kona nakei mang kalse chu. Koima chan nahinkho su, asuhset lou ding, nang le nang nakisuhset a kichai ding. Proverb in asei, Proverb bung 8. Chang 35 na sei nahi, 36 me. He who fails to find me harm himself. Keima, einu, phalou mihem kiti jama lama, kisuse ding ahi, kisumang ding ahi. And he who hate me love death. Keima eiho chun, ipi eiho ham thi adei ji e, ti sa le. Hichun Lord of all creation, thil jouse chunga asempa hi, athuneipa hi. Kanom e ti jouse khut bang ute. Hallelujah. Pathen thangvah na. Ikhen thei tai la. Pathen thangvah na. Crusade lou pu kijih to. Tulai tamtah hi, crusade bol teng, kigol ta, kigol ta, so so kai lou pu ke. Kei, no, kol gun se na, kol kol na kai lou pu chu. Ka jam i pha nu le. Ipi ke kol kol ngai lo. Nat pu sang ani. Ya, i crusade kol kan, kigol ta, kigol ta, na chonset kol ta, na chonset ho, seidoh ta. Na chonset na phone na seidoh le ko ha dam. Coronavirus a kon virus nei ka he, dam u. Ha? Ine nei seidoh chu dam na. Pastor, Reverend, the so-called PhD, Bible class sang tah jil tam tah jo, Pathen thu, Pathen in sei na ti pai, asei lou lai a Pathen in hetsah. Pakai in sei in, solal gasei bang ti hi, natna thusei ding, boina thusei ding eisol lou, naho dinga, kei hi koi kahim, gaphongdoh, declare me who I am. Kei koi kahim ti gaphongdoh ta eisol e, thum thu chang thu, boina thusei dinga Pathen in eisol lou pi kei. Amen. Ka kin chu dang lou chu Pathen in, itobang ahi ti chu kasei. Amen. Evangelist khat in numei khat atha. Iti tha ham tile, nachonsetna val behseh Pathen in angaidam tapon te. Nangai val tha ngoi. Ahi chu chu numei nun, kho khat na pasal jouse chu ajonpi lou khat cha umlou. Hiche jouse chu aseidoh le, evangelist pan alunglal ta. Nanga vang e hahsa te. Hahsa val ta. Ai, kei Bible ken kapu kipana thupha chun chin lang chonse ho. Kei chonphate koma hung kahi poi, chonsete koma hung kahi ti kasei nati. Igam uva Pathen thusei kahi ta, Pathen sen ti seilou, seilou ding ngan seisei atama kitam. Ma, chin lang, kei aphate hol kahi poi, chonsete koma hung kahi ti, solal kasei nati. Amen. Adam hon iti ba lou them angaichat dam, Adam lou hon lou ngai ding ahi. Adam lou ho koma lou thu kasei. Tun jong lou khat kipu hen lang, haithei khat ni kipu hen lang, coronavirus vei jousen khatvei nana la kichai dei tai kiti le, kei jo, Kineh ni mai thei u. Lou khat kipo le, akihah thei di dan chu. ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯤ, ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯅ virus ꯎꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯑꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯅꯝꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯝ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯅꯪꯒꯤ virus ꯍꯨꯏꯔꯣꯡꯒꯨꯝꯅ ꯆꯦꯟꯊꯣꯛꯑꯅꯤ꯫ Mele yong se ko tao mo bala ini ni mai. Ina ka se. Mi kipa nei su na. Ke ta mo lai ta dam te, adam te ni ka ta mi ni ko ha lu ma. Mele leikai a Pathen thu kasei le, mi pa kasei chu. Mele leikai a Pathen thu kasei le, mi hon in dal vin, thadi madi go vin, mola, in dal vin, champo ka soi, ti ken sei lou di na kasei a di lunga. La, hei tu ni chan ke ya, Pangal la kasei, mol kane, lou mei rei la kasei la, tam man kane, nga kane. Lilong ho le, Meitei ho, kikah border a, operate crusade kabol, ni thum di chu. Ho ko ni thum chu sei dinga eisol u na. Ni thum chu sei dinga kache chu. Kache le, Meitei ho athanom bol, to jan nan thok pa ya roi ti chu. Sikum mari ta, ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯇꯥꯗꯕ ꯉꯥꯛꯇ ꯇꯥꯍꯟꯕꯁꯦ ꯀꯌꯥꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥꯀꯣ꯫ ꯄꯣꯠꯐꯝ ꯄꯤ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯡ ꯇꯥ ꯁꯥꯏ ꯃꯥꯏ ꯃꯥ꯫ ꯀꯗꯣꯝꯒꯤ ꯃꯤꯅꯣ ꯁꯤꯕꯣ? ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯄꯥꯎꯁꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯧꯔꯛꯏꯅꯣ? ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯐꯝꯗ ꯂꯩ, ꯂꯧꯔꯛꯑꯅꯤ꯫ ꯂꯧꯔꯛꯑꯅꯤ꯫ ꯍꯥ? Au na ko na su kan kila ai kan. Tu kan sai su. Nai lo na pom, potphom pi ho jousen, pon an tum chu la pot jousen, Pathen thu ngai hung tau chu. Chu kham khat langa hoi chou chou chu, amon, ko de a ko va dal mong yu chu. Ko mai ko ta su mai lo na, chu ko du chu. Ai ta ka se ni thuma kichai ta. New Lamlen hon sum le pai pu sa chu kane chai ta. Ken ka se chu, waru bu ya de. Church singlupna tharakpadi, numit 3ni program ni adubu ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯦꯡ ꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯥ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯦ, ꯑꯩ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎ ꯆꯥꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯆꯠꯇꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯅꯪꯅ ꯆꯥꯒꯗꯧꯕ ꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯃꯈꯩꯗꯣ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯆꯥꯒꯅꯤ? ꯃꯣꯟ ꯑꯃ ꯆꯥꯒꯗ꯭ꯔꯣ? ꯅꯪ ꯗꯤꯜ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯣꯅ꯫ ꯃꯣꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯗꯣ ꯃꯤ ꯑꯅꯤꯅ ꯆꯥꯗꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯆꯥꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ, ꯉꯥꯡꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ, ꯁꯛꯄ ꯇꯥꯕꯅꯤ, ꯈꯟꯁꯤꯜꯂꯦ꯫ ꯑꯣꯖꯥ, ꯅꯪꯒꯤ ꯆꯥꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ, ꯂꯧꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯣꯏ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯑꯅꯤ꯫ ꯅꯪ ꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯩ ꯍꯦꯟꯗꯅ ꯍꯞꯇꯥ ꯈꯔ ꯊꯨꯡ ꯀꯁꯦ ꯆꯨꯂ꯫ Amen. Lilong Baptist Church pi ma hi, hallelujah, Pathen thangvah. Ipi ha, mi lunghanna ding kasei lou chu kipana thupha kasei. Tua i lam sunga kipana thupha sei kahe kei tia mi kilu. Lungha hang jing, kacha kihel lou. Kipana thupha lou pi chu me. Amen. Tuna kasei hi, Pakai Jesu Christa tailou, vannoi a Pathen in ahin sol. Na Pakai dinga, vannoi leiset a Pathen atun kiti hi, Jesu tailou adang aumpoi ti kasei kit e. Amen. Chula? Pakai nei tau ma hi. Kukite hi, Delhi a kasei chula. Kukite a ija i boi u ahi. Kuki ho hi Pakai a hi ting le i boi lou di. Ya question kadoh chu. Kuki ho hi, Kuki ho a ha, Pakai a ha, Pathen a ha. Solal hi Touthang ho a, ani hi lai in kaboi e kei jong. Ahin Jesu a kahi phat in, Solal kapeh phat in apan in, gamsung khosung kei jeh in aboi poi kati. Mi chan khat cha jong kakhoi kha poi kati. Kapengthah masang thu kasei lou chu. Oh, pengthah lou kasei. Ahi chu masang na chu kisei le boi chu na. Kati jong nom lou, di Solal jong nom lou. Amasang lang chai le, chai lou ta. Ala, pengthah jou a pan in. Ti dei. Hallelujah. Ma kona, u te te si ho, ka kisun dan se. U tong ka sun, mi lo si chon si e, ti le. Chon nang hin ana te kei kai he. Ibola se ma kisun ha, ti le, ipi se se pa se. Kei Pathen lungset in, ka neo a pat a ka gol han chan kei jong koima cha noi ka neh he. Ama gel a noi neh lou chu sang tah gel a. Mi sa kan chan chu na. I tong sorry. Na neh lou chu ya mi no neh ta chu no. Ti chu kai ya koi um, koi um ta da. Ama pa chu ana meh nom a, chance amu lou, ana meh lou. Kisum ta. Chon, nang banga chonse kahi poi ti se. Mi jouse Bible in sei chu chonse ahi, ahinla chonse kiti chu final lou chu. Mi jouse chonse jongle, chonse te huhhing dinga, chonsetna kona lhatdoh dinga, chonset soh a kona lhatdoh ding pa chu alou ta chu, alou chu Jesu chu. Amen. Hiche a chu boi lou e ti thu e. Pathen thangvah in. Anina a Jesu Christa hi Pathen in atunna chu Lord of my life. Kahinkho a Pakai dinga Pathen in asol ahi. Amen. Pathen thangvah in. Hiche a chu ama Jesu leiset a hung a chu ipi ham, nangho lungkham hih uvin, Pathen tahsan uvin. Jinga ding lungkham hih uvin, koiman lungkham manin ahinkho tongkhat jong ajopsao be tou poi ti hi Matthew 6:27 a chu seiju ho, tiu tin le ama koma hung ho koma ana sei ahi, Pathen thangvah in. Tuna jong lockdown, vannoi leiset lungkham laitah ahi, lungkham laitah ahi, sol a le, lungkham hih uvin, lungkham manin virus akinungle poi ka. Nupi ho na lungkham le na inchen chu mamai. Nupi ho thetna pentah ahi. Hoilai college a hung seilen hita ding ham. Lungkham a thet dan dan. Ijat nei sei jong lungkham tete. Oi pu, achaina le nang nei le, nang jong tuh le chun ichu ipu ne ding. Ei kisa in ding mo. Abu ti le, Pathen kham u, kham u, kham u, kham u. Na tha nu pu la ha lung lungkham in kima thi don ka. Pathen in warning pe chu lungkham hih in ati chu. Ipi ham tile, khonunga hung lhung dinga nagel, nachate khankho ding nagel, na insung ding nagel, khonunga mi, nalunga nasempa hi, nang jeh a nachate an aneh, nang jeh a nachaten bu aneh, nang nadam jeh a nachaten sil le chen aneh, nang jal a nachate damdan a nakigel pa hi, Pakai adih poi, nalungkham na chu adih poi, ati chu. Amen. Lungkham mana kong hinkho tongkhat jopsao thei. Hinkho sot le sao le chom kiti hi nakhut a um poi, Pathen khut a um ahi tina chu. Ama vang thil khat asei peh kate. Pathen in sao tah hing ding nadei jongle, nalungkham jeh a, Pathen sei nangai lou, ana kisuhchom thei. Pathen in kum 50 hing ding nakoi hen lang, bong phung a hung kichom le ta. Ka try na. Na hinkho sao um be te. Na hinkho chom le sao. Sao tah hing ding kigel jong chun gari eu jalang lei masang ho na len lut na le damsel a ni lah lang le na kibui di. Hichu chu sei nai pon e. Sao tah hing ding jong, chom tah hing lou ma chu, ipi ham tile Pathen sei ngai lou. Ai ta. Yes, He is Lord of my life. Ka hinkho a Pakai, be my Lord, nang Pakai hi in, ka hinkho a ka khut a um poi. Sol a le itia thi ding ham, itia hung dammo ding ham, iti le chat mo a um ding ham, so ka gel kho kho ngai lou chu. Ama program a aum sa. Koima chan, mihem program chu Pathen in asuhfel ding a, Pathen program chu koima chan asuhfel thei. Hallelujah. Psalm tua, tuin ka sim Psalm chu sim tua. Psalm 33 verse 10 chu ve leu chun namu diu ahi. Ka sim dong kati, khatvei vei Bible phoh lou chun mu. Psalm 33 chang 10 na hi tia sei, hoi kasa dan tu khang a dinga sim dinga hoi mo mo hi. 33 chang 10 na chu. Hin sim kati o. Namtin vaipi ngaito lunggel jouse Pakai in manmo asopi soh kei jin. Mitin vaipi hijat thildon jouse hi Pakai in asuhmopi soh. Hile, Pathen thangvah, mi khut beng te. Tai, pita. Mulam so phalou ho, kon kani lei bol ne ding lockdown a kijene. Pathen bol ta. Ken kani lei jouse ka gaosap ta. Ningkum a chu Dinglin lang ho nei ko. Saikul lang ho nei ko chu. Siai sanai ko a, soi lai lai hem o, na tho na, jang jong, gulang jong, ko, a ko sai pa na, a ko na jouse ka ko, Nazareth Jesu min a, kani jouse ka, lungchu hen. Pathen lungset a ningkum a pat a lung hung chu pan ta chu Pathen thangvah in. Lung kiti hi kani aneh lou chu thing thing a. Ahivang ibola lunghung chuti ham tile, akani aneh he a, Pathen mite taona chu Pathen in ahansah na, lung chu kani phung sumang dinga Pathen in asol chu, Pathen sol louvin ding ahi ta. Lung jong Pathen in asol, natna jong Pathen in asol. Coronavirus hi China ten asem hilou pi chu, sem jongle Pathen in lik lou ding, tua bang hi suboi dinga Pathen in aphat lou vai le hung doh lou ding. China gam a kichai ding. Vannoi leiset hot lim dinga Pathen in aphat le hung dungjuia asosah chu. Pathen hetna ba soh lou. Tua sei ta chu le, namtin vaipi thilgon jouse, jou ding le, leng le lal, mi leng le lal ho, thilgon jouse hi Pathen in kamopi chu ahile. Hallelujah. Proverb 19:21 a ipi asei, mihem in thilgon tamtah anei in, akiphutdet ding chu Pakai lunglam a angaito chu bou ahi. Hallelujah. Hiche chun tuni jingkah, He's Lord of my life. Kahinkhoa thunei ding chu Pakai ahi. Revival ahi, Christian hitauve. Tunia hung kikhop jousen, kahinkhoa hi Pakai Jesu hi ka Pakai pa hinam ti pa hi tuin ka question ahi. Amen. Jesu in ipi asei ham? Genesis chapter 2 verse 7 khu vele chun, nahai nahu jong hi nakhut a koi lou ahi, oxygen a koi, nahai nahu hi Pathen a koi. Hallelujah. Mi tamtah in kimo hai hai na isah ham. Nana a koi a, nahai theina jal a nom tah a, koi lou a nahai theina hi Pathen in akoi ji. Hiche chunga, haina hu chunga thunei chu Jesu Pakai ahi. Amen. Hallelujah. Nanom tauve. Hiai college student kahi laiya, oja khat toh kakinel le. Oja pu chun eihil chu, man lives on oxygen. Ken kati, only support our breathing. Oxygen cannot give life. Hey, tumin le. Nang adu badai, eigi satrani. Nanggi satrani oja, adu ei yaningdabadu eina, eigi opinion du haidosabo wani. Adu eina exam tharadi nang fail oini. Hia chu ka pass na dinga ama seitaba chu jih ding, I don't believe. Oxygen a mi thi ken kasei, mi ahin thei ahile, koi hospital a thi dem, oxygen a ibupi a le, tekah khat na, mi khat jong chu hui a hin thei ahile, athi khat jong, atoh a cycle pump bol le chu, phet phet bol le, ai thei ti. Hui em jeh a kihai e poi, ihaina hi hui na support e, hiche haina hi, koi a, athunei chu Pakai. Hallelujah, Pathen thangvah in umhen. Matthew 4:4, Satan in Pakai Jesu gilkel pet na chu, song hi changlhah sohsah lang nen. Jesun mihem changlhah ahi ngai poi. Hallelujah. Mihem changlhah ahi ngai poi. Pathen kama kona hung potdoh thu hinga hi, hinga hi. Hallelujah. Tuna het diu chu Pathen thu jao louva, Pathen thu pang louva, Bible sim talouva nahi nai le, Pathen peh hinna hitalou. Pathen peh hinna dihtah chu Pathen thu a kona hinna pa chu ahi. Hallelujah. Hia tuna hi hin chu hin uva, Pathen a dia athi. Ahi chu Bible a hi thi hi chi ni aume. Khatna chu Pathen toh kikhen thina number one. Number two, useless, panna beiya ihin pa hi Pathen in athisa eikoi. Na? Hia chu tunia chu na kicheck up. Jou teng le Deuteronomy 20 ivet na ahile, is the Lord of my health. Kadam le kadam theilou nei Pathen khut a. Hallelujah, khut bel te. Kadam mo le teu sin khut dam mo. Dam kadei teu sin khut dam mo. Dam nadei ahile apha pha ne. Kei hia chu jan kha asa kakipat tai. Kei kalol hi Pathen lungset a kitopi um a chu, atui tui tah kitoh. Kakipat jeng lou chu, kalol hi phat dan, atui le, atui lou ahet kei. Ahile atui le a jong chu aphat lou va ahile kaneh ta. Nai ta kasei chu. Ka focus hi atui hitalou chu kapen thah jou ahi. Aphatna, hiche pa chu ka focus hi. Isaiah 55 verse 3 chu na le pi siam. Eat what is good. Apha chu neh ding ati. Hallelujah. Tuna neo na phalou tamtah na neh a, nahinkhoa damsel a um ding kinep tai. Bible in damsel a umna dinga suggestion eipeh chu apha neh. Amen. Tunia i khangthah ho, gollhang ho, nungah banga hoi talou, gollhang banga hin hoi talou, ipi jeh ham itile apha neh lou. Ipi jeh a hoi diu? Matan imu ta, matan thou ta. Na hoi tei, tui hoi tan don ta. Ken nikhat le liter 3 3 kadon chu. Lou ngai lou pi tui hoi tai don nai le. Gastritis kinei lou. Isung van lou, isung hoi. Pathen thangvah na. Kabol da yin kabol lou. Kam da kasei lou. Hia chu Lord of my life. Athumna chu Lord of my plan. Thil ijat gom jongle chun, Pakai in, hi hi nati le hi ding, hi hi nati le lou ding ahi. Thil gom pa, Pakai. Hallelujah. COVID-19 iti le kichai dam koima sei thei lou chu, Pathen in kichai ta nati le kichai. Mi tamtah vang COVID hi pandemic hilou chu, endemic ahitai chu, kichai thei lou, eisai ni vanga, i life a um dan ding ahitai. Min asei ahi, Pathen asei ahi pon. Amen. Ken min asei ho e. Su la su boi lou chu. Wa, ya pu. Pathen thusei jong sa na kichih thei ngai e. Koi nei. Koi nei bo. Nani nu kai la, ka nu sei la ka seipi le he. Ken ka ni nu thu ka le he. Amen. Chin lam, COVID-19 vei chu ka koi in. Ahu ka ha khu min ka ti u ka. Ahile COVID-19 ti cha kun sen hin khu mang in. Na life, na thilgon, na kichatna, na future chu na khut a um poi, Pakai khut a um joi ka. Hallelujah. Hia chu, mihem in thil igon jouse jong hi, koi ham, a director chu Pakai. Amen. Mailei na bol uva chu, mailei hoitah, sum tamtah mu ding, na kinepna chu la na, mailei na bol a chu. Na mu vam tai. Na lungdon na nau ka chi te na tamtah ni pu sa mai te. Ni lungset jeh uva lou. Amo, amo mo sa uva lou ka te. Na lunggel lou sa kan mu. Lungset jeh a kipe ta lou chu tulai. Amo sa ni. Chu la lou amo sa ni. Tui la la ka che lai ta chu a pu no bi chu Pathen lungset. A pu la chi sa nang nang ne ne la chu lai hi. Na wo a pu na bol hoi. Ti lo le, wo la a chan choi di ha. Pu la chi sa nga ta ini sa sa hu chu ko. Pu ya ke ka bang phat lo. Ka sei nom ta chu. I haona ding ijat gong hen lang, ahilou le, na chate le ka thil ijat gong hen lang, i bia jong le chun, ka sei nom pen ta chu. Hicheng na thilgon a chu Pakai pa hi, Pakai nahi kha lou ahile, boi thotho le kati. Hia ken. Hello, nei to jo, what about your future plan? I want to know. Na, ahi chu kei jong mi lolhin loi kai la chu. Mi hon ka lolhin na hi ahet nom chu. Future plan ipi nanei am? Ken, I don't have plan because he had already planned for me. Ken plan a tumin ka nei poi, ahi chu Pathen in ka future, ka thi ne, ka thi jou chan gei a, agon chai ahi ta jeh chun. Touthang ho, Pathen assembly a, a darkar ahi. La hin Pakai ho kihil ahi. Pakai, hichun ka sum a dam hon, hilai ka hin than in lang, hin khoi in lang, opa, hin tongkha in lang he pa. Satan gang chan in lang, do in lang he pa. Pakai jong ahi hi, chowkidar mana na man. Ya. Na sei sei cha bol ahile, ama na noiya na la chai. Ya. Iti ta jong le chun Pathen in na dei dei na pe lou ding, na nop nop a na koi lou ding, na du du na nehsah lou ding, na dei dan dan a Pathen in na ha lou ding chu, ajeh chu ama Pakai. Hello? Ka lunggel ho guilhun lou ding Pathen ka thangvah chu, ajeh chu ken ka lunggel ding. Thil ka bona a lolhin lou ding le Pathen ka thangvah chu, sulal gu nei a Pathen in sui kai lou. Ibola kai lou, mi lungset jeh a kai. I chate na thum jouse nu le pan pe lou. Chapang neo khat in blade a thum a le kona pe dam kya khat di. E pa, mi pu min pe de, ka lo ho ka ka de, iti na pe. Min sakhi kapna dinga meipum chu, kona loi khat kapna dinga meipum chu. Amen. Hello? Tun ka gel ni chu AK-47 a pat a pha chu. Amin a thang a thang chu AK-47 na. Sa kap louna dia pa mai chu. Sol le lin choi le AK a pha e ti diu chu ipi ham tile, AK na po lou chu a choi pa na pu. Amen. Ka pa meipum a choi a hi mi kisukha lou, gancha kisukha. Gamla gancha ho kap li a, ti chu khuchaga va ana ni. Iya min Thongkhopao pa e. Thongkhopao chapa te. Ya, ami na pu, amen. Hello? Kani ho, keo langa hung doh ti la hi, koima chan thamna nei lou chu min, dysentery ve ho dem langa nei. Damna nei. Pai min khamna nei. La? Lou jong hi min damna nei ma lou ani ata, khamna nei ata. Na ho jeh a, Phensedyl khat cha kimu talou. Khusi lou la hoi pen cha Phensedyl. Atui to. Tai South India ka che po po le Phensedyl kan kichoh tei tei. Ahi chu mi upa ki a chu ipi u chu. Gollhang a pi lou chu South India. Ipi ji ham, Bangalore, Chennai, Hyderabad, eimi ho, Manipur a che ho, Phensedyl le. Khamna nei hi, pharmacy hon ahet doh phat na ta hi, gollhang chapang pi kit ta. Keiho loi tapa kum tam, achapang kinop ho hi. License hoi ta chu, i mo ham kinop nai, chapang kinop nai le, police hon check ta lou, uncle chalo. Hoi mo jong hi kisan da. Kei ka hoi mo hi ka license. I gollhang la hoi mo ya, lhep na jong kitu kha lou. Mi kon khat in nungah khat in nei pu ne. Nungah khat in in koi ati tu chu ken ka pum tu kha. Ka hin kon to te hi ta. Ta ma ha kile hi ta. Amen. Pathen in na koipi jouse hi, na phatna dinga na pe chu. Na mel jong na phatna ding. Na neo jong na phatna ding, na lep jong na phatna ding, aphamo dia pi khat chang. The Lord of my plan, ka thilgon jouse hi, Pathen khut a um e, anom jouse na khut a um e. Ana kani le ya tini tayo to. Kirang se. Na? Hiche chu hiche hoi boi na. Pathen thu kaya sa. Nangma lunggel toh kitoh talou, na kiluhna toh kitoh talou, hijeh chun Pathen thu na jui thei. Nangma gel dan, na pao toh na kihoulhahna, thupi dan, jen na ni pha na sei. Oi pu, nangma sei le pha dia, ka bol masang chu le vang kibol a, jing le pha dia, ta kibol a, sum tamtah kisulu ta, mo nga ji am thei poi. Bat jong tamtah ka nei tai, chosa kun kisa dong ka din, hai ta nge ti lai. Am da chonset bol, chon khat chonset bol ka din, hung pha ta nge ti lai. Ka e, oi, kikhoh tah solar na ko, kan boi kit ta e na ti. Lina, Lord of circumstances. Amos bung 4 sim leu chun, thilsoh jouse Pathen hetlou a soh lou. Asohsa pai Pathen ahi. Ahinla, ibola sohsa ham tile, so that they may turn to me. Kei lama hung kiheina ding. Amen. Tu chunga ibol khau hi, lockdown sunga, Pathen lama kiheina inei u hi. Sayang, na kiphudoh uva pat a, tu chunga na bol kha pen. Jubilee sung na pun u jong na bol kha pen u hilou. Lockdown lai tah sei ngai lou hela, government Modi thusei ngai lou hela, Biren thusei ngai lou hela. Hilou ham. Na lou jel uva tulai, na kikhop tente pau hi, na bol kha pen u ahi. Ahi chu mihem lungto sanga Pathen lungto hi, Daniel te ho, Shadrach, Meshach, Abednego hon, ana kilhen u chu. Babylon gam a uva chu, amaho statement tu tulai a ding aphatchom dan amaho dinpu tulai ka dinpi ahi. Vo lengpa, ijemtia Pathen ihuh jongle phante, ijemtia ihuh lou ding jongle, hena sasa Pathen hung hilou hiche, milim masanga vang ka tilsuh lou diu ahi ti. Hiche a chu Daniel jong keipi bahkai kihenna mun a ale lut lut, keipi kam jouse vantil in asitpeh in, Meila Shadrach, Meshach, Abednego chu ale lut uva le mi thum ahin, meikong lah chu mi li ahi ne. Alina pa chu Pathen chapa ahi ti chu. Hallelujah. Jesu mei kanam gim jong anam poi ti chu Lord of the fire. Thilsoh jouse chunga Pakai ahi. Ama thuneina suhoi. Hia hi West Bengal a cyclone a chu vetang. Lockdown laitah a akichat laitah uva chu cyclone in tui jouse ahin bol a, vadung panga, twikhanglen panga cheng jouse chu wash abol lai. Mi lakh nga tabang chu in neilou a um jeng chu. Chuche chu ken mi genthei a Pathen kathangvah ahi a, Lord of the circumstance. Thilsoh jouse chunga thuneipa ahi ti kamu jeh chu Pathen kathangvah. Pakai vannoi leiset hi thu tan tange nati a, vannoi leiset sukicha tange nati ahile, government atom bomb, neutron bomb, vanleng angaipoi, bomb angaipoi. Pathen in mi jouse kicha tah a, kichat lai a athisah thei e ti vang hi, kichen tah a kamu chet tah chu Pathen thangvah. Kagel ahile, insong asang tah chengpa jong hun nom tah a hao lou na. Ling akeu a le hao kit lou e. Ling akeu a pau pau le, Kuki chanu chapa te ilam ding ta. Ahi chu eiho dinga chu, in lhui jong le, pamai khat cham lou. Tua le thasah doh thei nge ni kisah na. Ya, ya, kila na jo. Hallelujah. Ha ho o he pa. Lui thingphung a, lui phatah a kisem a, kihona nei di. Amen. Ila. Ka neo lai va. Ka ngol le va, va pa te si dan chu advance dan u chu, lingpi hung keu hung ding ahi ti va. In mai a lui khat khat ni kisem soh kei chu family lui. Hallelujah. Angol te lou pi chu Kuki te. Ching tah hi chu puipa te nung, lui ling ana bol uva, cha chu, ling hung kihou po po le, tulai i din le phalou ahi ti chu, pu te nung ana het ta. Hijeh a chu lui ana man. Hia na het diu hi, leiset koimacha in chen ot cha hi. Jit le kal a toh mene na lungthim seh sa hi. Leiset hi aling thei a, ase thei a, achim thei a, Pathen ana sem a, sempa na iti ding mong a sem ta. Nikho khat in lingpi hung kihou nalai ding, vannoi leiset cheng jousen, vannoi leiset apen jeh a, Pathen athangvah lou ding, kana pen da hile pha ding, kana ba kithi doh le pha ding ti ding. Lhana kivui ngai talou, mol sang sang hung chim a mi jouse avui ding hi. Leiset a mo e a, twikhanglen noi a, mei la na le lut thei chu Pathen. Hiche Pathen chu, itobang Lord of circumstance, thilsoh jouse hi Pathen chu Pakai. Hallelujah. Ama thu thu ahi. Amen. Hia chu Amos in, nang le kei hi Pathen lama i kihei ding adei jeh a chu thil asosah. Tun jong COVID-19 hi Pathen in mi jouse Pathen lama kihei, Afghanistan gam a gata Pathen thu sei ngai lou Muslim asang asang baptize kibol. Ataonauva, Mecca ataonauva hi, ala kila louva, Jesu amu uva, baptize kibol. Ajan mang uva, Jesu ama la, masanga kila a, Pakai ama tah ama masanga kila a, Muslim ho jong asang asang in tua Pakai tahsan ta. Baptize abol ta. Pathen hi, eiho, thusei lou in um jong le Pathen in direct a, vantil te mangcha thu asei, mi tamtah pethah sah thei. Ahivang ibol a bol lou ham, ahi chu Pathen thusei mihem te aman si. Hia chu Pathen hi thilsoh jouse chunga thuneina nei. Ama thu thu asosah. Thessalonica bung 5 chang 18 chu, imalam jouse Pathen thangsah, English a chu, "Be thankful in all circumstances. This is the will of God in Christ Jesus." Imalam jouse Pathen thangvah chu, hichu Jesu Christa Pathen lunglam ahi. Na vaichat jongle, avaichat lah na jao jongle Pathen thangvah. Adammo lah na jao Pathen thangvah. Aveise lah na pan jongle Pathen thangvah. A incheng louva na pan jongle Pathen thangvah ta. Ijemtia na hao jongle Pathen thangvah ta. Na chi jongle Pathen thangvah na nei ta. Ipi kona sosah ham, Pathen a sosah. Ibola sosah ham, thilsohna chungchang a Pathen thuneina. Hallelujah. Pakai thunei. Achaina kei ahi. Ipi ham. Pathen in asosah ahi. Mi jousen lung ahei man teitei ding, mihem in lung ahei lou a kol a chu Pathen in akah kah le thil akidang dang asohsah. Pathen lamai kihei na ding. Tua America pa tung, Romania lah, Rome City, Italy lah dunga, street na mi dilsu a jachat lou a Pathen an taona nei pat ta. Hallelujah. Chapang khat akipat ti la chu le tung, apa le nu, apa thi phat na chu, Daddy, ta apa kou chu, mi jouse akahsah chu, lamlen a, Daddy. Pathen koma, apa, Pathen koma che tai ti phat a, chunglang a vetna Pathen a, Daddy ta kou chu. Very emotional, mi tamtah kahsah. Hiche jouse mo soi lou chu, ahinna lai hon Pathen lama ilung ihei na ding. Pathen thangvahna na. Yes, Second Peter bung 3 chang 8 chang 9 chu vet nai le, Pathen in khongai sotna hi, mi jousen lung ahei man na ding. Pathen khongaina lai. Achaina kei a chun, Lord of Government. Pathen hi government jouse chunga governor ahi. Pathen thangvahna man, khu beng te. Tua mi tamtah BJP le ja India gam a Christian tamtah lungkham chu lungkham ngai lou chu BJP in pon la, Congress pon la, kon poi jong le. Akikhel lou, vannoi leiset governor chu koi ham tile Jesu. Amen. Amen. Noilam governor chu kikhel khel ding chu. Political leader jong, nam lamkai jong kikhel khel ding chu. Ipi ham tile permanent post um lou chu leiset a. Kikhel khel ding chu. Ahivanga, akikhel lou ve permanent governor, vaihompa chu koi ham tile Pakai Jesu. Amen. Hello? Isaiah bung 9 chang 6 chun, avaihom themna chu alengkou a um e ati chu. Pathen in vaihom them. Hichun tu jingkah a, isei u hi thupi tah ahi. Lord of my life, Jesu Christa hi. Lordship of Jesus Christ, Jesu Christa hi Pakai ahile tuni, ithu thu a hin, ithu thu a ichonnau, eima nop nop a hinna pa idalhah te Pakai, ipi ham neibolsah nom, ipi ham Pakai, iti chu. Jesu chu Pakai nati le anoiya nang nom. Pakai nati le ama thu thu. Na thu thu che talou ding, ama thu thu. Abraham jong chu Pathen chu Pakai. Pakai ati a chu ipi ham. Pakai in Abraham chu ati chu Genesis chapter 12 a chun, na gam leiset dalha kipatdoh tan ati. Na gam leiset dalhan kipatdoh tan. Keiman kateppi na gam chu jon tan ati chu. Hallelujah. Abraham in achenna lui khopi chu adalhah chu. Ipi a adalhah ham tile ama thu um talou. Pathen chu Pakai nei pat a Pakai na sese ngai chu na. Hichu chu tahsan kiti. Abraham akipatdoh in, Chaldea gam adalhan, Ur khopi adalhan, Pathen in ateppi na Canaan gam chu ajon tai. Hallelujah, Pathen thangvahna. Peter in jong Jesu Christa chu Pakai ti phat na chu, Luke bung 5 chang 11 chu, he left everything and follow him ti chu. Abonchan vaukam a, ale, anga, anga, chujat pi chu abon a adalhan, Jesu nung ajui tai. Tuni Jesu chu Pakai nanei ding, na thu che talou ding, ama thu a nache ding. Pathen in bonchate thu phatthei boh ta.